Burgas. Vamos a ver. Ata Burgas Ourense. Vamos a empezar ata Burgas hasta como lle chaman? Vamos a recorrer todo o recorrido hasta as Burgas. Hasta como lle chaman? As Burgas. Vamos facer o recorrido hasta as Burgas, hasta o Polvorín Ourense, recorrendo. Vamos a facer o recorrido. Vamos, agora vamos facendo xa o recorrido baixando, ata as Burgas para baixo, vamos facer o recorrido hasta o Polvorín, Ourense. No, a policía nada. Aquí vamos a facer o recorrido. Vamos. Este non deberían estar aquí. Que non quero que salga na pantalla. A ver un vídeo para correr. Ahora vamos cambiar de posición hasta Alameda. Vamos a facer hasta o Polvorín. É que ben de paseo. Bueno, vamos a facer o recorrido hacia o Polvorín. Que vai haber máis vídeos. Bueno, ves, hai xente facendo deporte. Hai xente facendo deporte. Este é un sitio precioso para pasear por